नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मेरे मोहतरम भाइयों और बुज़ुर्गों, हम सब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नबूवत का सिलसिला ख़त्म हुआ और अल्लाह जल्ल जलालहू अम्मा नवालहू की तरफ से इस उम्मत को आपके ख़त्म नबूवत के सदक़े में वो अज़ीम दौलत, नेमत, इनाम, तोहफ़ा, हदिया अता फ़रमाया कि जिसके लिए पहले सिर्फ़ और सिर्फ अम्बिया अलैहिमुस्सलावातु तस्लीमात का इंतखाब होता था। Nahmeduhu ve nusalli ala Resulihil Kerim amma ba'd. Muhterem büyüklerim ve kıymetli kardeşlerim, misafirimiz buyurdu ki hepimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetiyiz. Allah Celle Celaluhu bizi ona ümmet yaptı. Buyuruyor ki ona ümmet, o en son peygamberdir. Ondan sonra bir daha peygamber gelmeyecektir. Peygamberlik halkasının en sonu bizim peygamberimizdir sallallahu aleyhi ve sellem. Onun son peygamber olmasından dolayı Allah Celle Celaluhu bu ümmete diyor çok büyük ikramda bulundu, ihsanda bulundu. Bu ümmete diyor hediye olarak Allah Celle Celaluhu öyle bir çalışma, öyle bir iş verdi ki muhteremler, o kadar büyük bir iş ki o işi almak için, o işi yani bu rütbeye hasıl olmak için önceki peygamberler diyor bunun için diyor dua etmişler ve Allah'tan istemişlerdi. Öyle diyor büyük bir işi Allah Celle Celaluhu bu ümmete nasip etmiştir. ये उम्मत अल्लाह की तरफ से मुंतखब शुदा है। Bu ümmet Allah tarafından seçilmiştir. अल्लाह ने कुरान में फरमाया हुवा इज्तबाकुम, उसने तुम्हें चुन लिया। Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de buyurmuştur ki huve ictebakum, o sizi seçmiştir. अम्बिया अलैहिमुस्सलावातु तस्लीमात के बारे में अल्लाह ने कुरान हकीम में फरमाया कि हमने उनको चुना है, पसंद किया है। उम्मतों में से सिर्फ उम्मत मुहम्मदिया को अल्लाह ने फरमाया कि हमने इस उम्मत को चुना है, इसको पसंद किया। Allah Celle Celaluhu peygamberler hakkında bu kelimeyi kullanmıştır ki biz onları seçtik. Aynı şekilde diyor ümmetler içinde de sadece Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti hakkında söylenmiştir ki biz bu ümmeti seçtik. किस लिए हमें चुना? Bizi niye seçti? क्यों अल्लाह ने सारी उम्मतों में हमें पसंद किया? Bütün ümmetler arasında Allah Celle Celaluhu bu ümmeti niye seçti? और तो और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमा रहे हैं आमारु उम्मती बैन सित्तीन व सबईन व कलीलुम मिनहुम यतजावज़ून। मेरी उम्मत की उम्र सिर्फ 60 और 70 साल के दरमियान है, बहुत थोड़े हैं जो इससे आगे बढ़ते हैं। Buyuruyor ki halbuki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki benim ümmetimin ömrü 60 ile 70 arasındadır. Bu 70'i geçenler ise onun yukarısına geçenler ise çok azdır. उम्र थोड़ी, अमल थोड़े, लेकिन हुजूर क्या फरमा रहे हैं? हुरिमतिल जन्ना अला जमील अंबिया हत्ता अदखुलहा व हुरिमत अला जमीअल उमम हत्ता तदखुला उम्मती। सारे नबियों पर जन्नत का दाखिला बंद है जब तक कि मैं न दाखिल हो जाऊं, और तमाम उम्मतों पर जन्नत का दाखिला बंद जब तक कि मेरी उम्मत न दाखिल हो जाए। Evet, bu ümmetin ömrü az. Bu ümmetin ona göre de ameli de az. Fakat bakın bu ümmet hakkında ne buyuruluyor? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki kıyamet günü ben cennete gitmeden önce peygamberlere cennete girmek yasaktır, haramdır. Ben girmeden. Aynı şekilde bu ümmet
cennete gitmeden önce diğer ümmetlere cennete giriş haramdır. Muhterem kardeşler, bakın burada ihtimamla dinleyelim ki hiçbir kardeşimiz fotoğraf çekmesin, kameraya almasın, bunları kullanmasın, bu mecliste bunları kullanmasın. Büyüklerimiz bundan çok rahatsız oluyorlar. Buna dikkat edelim. उम्म साबिका पहली उम्मतें उनकी उम्रें भी ज़्यादा आमाल भी ज़्यादा ये उम्मत उम्र थोड़ी आमाल थोड़े जन्नत में सबसे पहले दाखिल हो क्यों? Önceki ümmetlerin ömürleri uzun, amelleri de uzun, çok. Bu ümmetin ömrü kısa, amelleri de az. Ama bu ümmet önce cennete girecek. Neden? इसलिए कि पहली उम्मतों के जिम्मे सिर्फ अपनी जिंदगी को संवारना, अपनी जिंदगी को सही रुख पर लेकर चलना ये एक काम था। इस उम्मत के जिम्मे नबियों का सिलसिला बंद करके पूरी की पूरी उम्मत को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहनत के लिए, आपके मकसद के लिए, आपके फ़िक्र के लिए, आपके दर्द और बेचैनी के लिए, आपके कुढ़न के लिए, आपके अंदर की वो परेशानी के लिए पूरी की पूरी उम्मत को अल्लाह ने मुंतखब कर लिया। Muhterem kardeşler, bunun sebebi şudur. Önceki ümmetler diyor, onların vazifeleri şuydu ki kendi hayatlarını düzeltsinler. Anlaşıldı mı? Amel yapsınlar ve hayatlarını düzeltsinler. Onların vazifesi, işi buydu. Buyuruyor ki bu ümmet ise bakın, buyuruyor ki Peygamber aleyhissalatü vesselam en son peygamber yapıldı. Ondan sonra bir daha peygamberlik kapısı da kapandı. Kapanınca bu sefer bu ümmete iş düştü. Buyuruyor ki nedir o? Buyuruyor ki Peygamber aleyhissalatü vesselamın maksadını, Peygamber aleyhissalatü vesselamın işini, Peygamber aleyhissalatü vesselamın fikrini, Peygamber aleyhissalatü vesselamın derdini, Peygamber aleyhissalatü vesselamın yüreğindeki yangısını diyor ki bu ümmete yüklemek istiyordu Allah. Onun için diyor bu ümmete bunları yüklediği için bu ümmet diğer ümmetlerden üstün oldu. कितने अम्बिया अलैहिमुस्सलावात व तस्लीमात के बारे में आता है कि उन्होंने अल्लाह से इस उम्मत का सवाल किया। बाज़ नबियों ने तो यहाँ तक कहा कि अगर उम्मत नहीं देते तो हमें उस उम्मत में पैदा फरमा दे, लेकिन सिवाय हज़रत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम के किसी की दुआ कबूल नहीं हुई। हमें बगैर मांगे, बगैर सवाल किए, बगैर दरख्वास्त दिए, बगैर अल्लाह से कोई तलब किए, अल्लाह ने अपने फ़ज़ल और एहसान से अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा फरमा दिया। Buyuruyor ki bazı peygamberler bu ümmetin faziletini duyunca bu ümmeti kendilerine istediler. Bu ümmet bizim ümmetimiz olsun. Buyuruyor ki bu kabul edilmeyince buyuruyor ki bazı peygamberler kendileri bu ümmetten olmak istediler. Ki bu ümmetten olalım biz de. Buyuruyor ki sadece Hazreti İsa Aleyhisselam'ın duası kabul oldu ve diyor o diyor bu ümmetten bir fert olarak gelecektir tekrar. Onun için muhterem kardeşler bu ümmetin diyor bu faziletini duyunca hepsi bu ümmetten olmak için gayret, yani o bazı peygamberler bunun için dua etti. Sadece bir peygamberin duası kabul oldu. लेकिन कम किस्मती से हमने अपने आप को नहीं पहचाना। Fakat diyor şu yani diyor nasipsizliğe bakın ki biz diyor kendi kendimizi tanımadık. Kendi değerimizi bilmedik. अल्लाह के रसूल के यहाँ तो इस उम्मत का एक मकाम है, लेकिन उम्मत अपने आप को नहीं जानती। Buyuruyor ki Allah Celle Celaluhu'nun indinde bu ümmetin bir makamı var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gözünde bu ümmetin bir yeri var. Fakat bu ümmetin kendi gözünde kendi yeri yok. Kendi makamını bilmiyor bu ümmet, kendi rütbesini tanımıyor. सारे आलम के इंसान क़यामत तक आने वाली नस्लों के रुख के फेरने की जिम्मेदारी अल्लाह ने इस उम्मत के सपुर्द किया था और सारे आलम के इंसानों को हिदायत के रास्ते पर लाने की मेहनत की जिम्मेदारी
अल्लाह और अल्लाह के हबीब ने इस उम्मत के हवाले किया था, लेकिन उम्मत ने अपने काम को काम ही नहीं समझा. Buyuruyor ki bütün insanlığın diyor yönünü değiştirmek vazifesini Allah Celle Celaluhu bu ümmete vermişti. Ve diyor insanların hidayet çalışmasını, hidayete gelmesi için sebep olacak olan çalışmayı bu ümmete emanet etmişti. Ama muhterem kardeşler buyuruyor ki bu ümmet diyor kendini diyor unuttu, kendi vazifesini, kendine verilen bu işi diyor terk etti. हम अपने आप को ताजिर समझते रहे, मुलाजिम समझते रहे, हाकिम समझते रहे, गवर्नर समझते रहे, ओहदे वाले मनसब माल वाला समझते रहे. नहीं समझा तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का काम वाला अपने आप को नहीं समझा. Bizler kendimizi işçi kabul ettik. Kendimizi memur kabul ettik. Kendimizi idareci olarak kabul ettik. Kimimiz bakan olduğumuzu zannettik. Kimimiz devlet başkanı. Hepimiz bunları kabul ettik ki biz bu vazifeler ve rütbeler bizim için var. Fakat diyor bizler diyor bir şeyi diyor hala kabul etmedik. Bizler diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yüklediği işi hala kendimiz işimiz olduğunu anlamadık ve kabullenemedik. आज सारी दुनिया बेचैनी में है, परेशानी में है. आज सारी दुनिया में एक तूफान है, एक आग लगी हुई है हमारी वजह से. हमारे जिम्मे जो काम था हमने उस काम को काम नहीं समझा, उसका ये नतीजा है आज इंसान के दर पे हुआ पड़ा. Buyuruyor ki bugün dünya huzursuzdur. Bugün dünya mutsuzdur. Bugün dünya diyor perişandır. Bugün dünya yanmaktadır. Buyuruyor ki bunun sebebi nedir? Bunun sebebi bizler diyor kendimize yüklenen vazifeyi unuttuk, terk ettik. Bundan dolayı diyor bu hale geldi insanlık. İnsanlık perişan oldu çünkü biz vazifemizi bıraktık. मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह की एक दुआ है, उसमें ये फरमाते हैं कि अल्लाह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहनत को अपनी मेहनत न बनाकर हमने वो जुर्म अजीम किया जिस जुर्म अजीम के नतीजे में सारी दुनिया, सारा माशरा जराइम और गुनाहों से भर गया. Mevlana Yusuf rahmetullahi aleyhin diyor bir duası var. O duayı devamlı yapardı. Ya Rabbi bizler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere yüklemiş olduğu işi, vazifeyi terk ederek çok diyor büyük günah işledik. Büyük suç işledik. O büyük suçu işlediğimizden dolayı yeryüzün diyor bütün diyor günahlarla, bütün suçlarla doldu, suçlularla doldu. Çünkü biz büyük suç işledik. Ondan dolayı bütün insanlar suç işlemeye başladılar. आज जबान से तो कहते हैं कि जी नौजवान बिगड़ गए, औरतें खराब हो गईं, यूरोप अमेरिका वाले शैतानी कामों में लग गए, सारी दुनिया बेहयाई में और बुराई के अंदर मुब्तला हो गई. क्यों? मुजरिम हम हैं, जुर्म अजीम का इर्तिकाब हमने किया है. हमारे जुर्म के नतीजे में आज लाखों इंसान ईमान के बगैर दुनिया से जा रहे, लेकिन हमें उसका एहसास नहीं. Bugün bizler diyoruz ki bu gençler bozuldu. Bu kadınlar yoldan çıktı. Amerika, Avrupa hayasızlıkta ileri gitti. Bu insanlar bir hal oldu. Diyor ki bütün bunlar niye oldu? Muhterem kardeşler bu diyor neden oldu? Çünkü biz büyük suç işledik. Büyük suç işledik. Nedir o suçumuz? Biz vazifemizi terk ettik. Ondan dolayı diyor binlerce insan diyor cehennem yolunu tuttu ve diyor her gün cehenneme doğru gitmekteler. Bu suç bizim suçumuzdur. अल्लाह की मदद, नुसरत इंसान के साथ उसकी जिम्मेदारी के बकदर होती है. अल-मऊनतु बिक़द्रिल मऊना, जितनी उसकी जिम्मेदारी होगी और उस जिम्मेदारी का वो एहसास करेगा, अल्लाह की तरफ से उसके हिसाब से उसके साथ मदद होगी. Buyuruyor ki Allah Celle Celaluhu bir insana ne kadar o insan mesuliyet yüklenirse, ne kadar meşakkat yüklenirse Allah Celle Celaluhu o kadar ona yardım edecektir. Ne kadar kendi mesuliyetini hissederse, vazifesini yerine getirirse o zaman Allah Celle Celaluhu o kadar ona yardım olacaktır. अगर हम अपने आप को अपने घर वालों का जिम्मेदार समझेंगे,
अपने महल्ले और शहर का जिम्मेदार समझेंगे, अपने मुल्क और वतन का जिम्मेदार समझेंगे, तो उसके एतबार से अल्लाह की मदद आएगी। और अगर अपने आप को सारे आलम के इंसानों, 7 अरब से ज़्यादा इंसानों का जिम्मेदार समझेंगे, तो अल्लाह की मदद उसके एतबार से आएगी। Biz kendimizi sadece evimizden mesul görürsek ya da mahalleden ya da bir şehirden, kasabadan ya da kendi ülkemizden mesuliyetimizi bu kadar görürsek o zaman Allah Celle Celaluhu'nun yardımı ona göre gelecektir. Ama biz kendimizi bütün dünyadaki insanlardan mesul görürsek, 7 milyar insandan mesul olarak görürsek, bilirsek o zaman Allah Celle Celaluhu'nun bize yardımı da o kadar büyük gelecektir. मेरे मोहतरम भाई और बुजुर्गों, अल्लाह की उस मदद और नुसरत से हम खुद भी महरूम हो गए और सारी दुनिया के इंसान महरूम हो गए। इसका मुजरिम मैं खुद हूँ। हर एक ये समझे कि मेरे से ये जुर्म हुआ और मामूली जुर्म नहीं, जुर्म अजीम हुआ। इसका हमने एहसास नहीं किया, अपनी जिम्मेदारी का हमने एहसास नहीं किया। इस पर हम अल्लाह से माफ़ी मांगें, तौबा करें, इस्तिग़फ़ार करें। Buyuruyor ki Allah Celle Celaluhu'nun bu kadar büyük yardımından insanlık mahrum oldu. Ondan sonra bizler mahrum olduk. Buyuruyor ki bunun diyor en büyük sorumlusu biziz. O halde her kardeşimiz diyecek ki bunun sorumlusu benim. Ben tek başıma sorumluyum. Ben tek başıma en büyük suçlu benim. Çünkü ben bu insanlık için çalışmadım. Hidayet için çalışmadım. Buyuruyor ki onun için biz diyor bunun şuurunda olmamız lazım. Bunun hassasiyetini taşımamız lazım. हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अत्ताइबु मिनद्दम्बि कमन ला दम्ब लह, गुनाह से माफ़ी मांगने वाला ऐसा है कि जैसे उसने गुनाह किया ही नहीं। Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki günahtan tövbe eden kimse sanki o günahı hiç işlememiş gibidir. अल्लाह ताला हदीस कुदसी में फरमाते हैं, या इब्न आदम लौ बलगत दुनूबुका अनान समा सुम्मा इस्तग़फ़रतनी गफ़रतु लक वला उबाली। अरे आदम की औलाद, अगर तेरे गुनाह इस पूरे आसमान को ढांप लेने के बक़दर, ज़मीन आसमान के इस खला को भर लेने के बक़दर हो जाएं और तू मुझसे अपने गुनाहों की माफ़ी मांगे, मैं तेरे सब गुनाह माफ़ कर दूं, मुझे कोई परवाह नहीं। Hadis-i kutside Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki ey Ademoğlu, eğer sen diyor günah işleyerek yerle gök arasını doldursan, bütün hepsini kaplasa, fakat sen bana istiğfar ettiğin zaman, o günahlarından tövbe ettiğin zaman ben diyor onları diyor bir anda affederim, hiç aldırmam diyor. Hani bir anda affederim. इसलिए सब भाइयों से दरख्वास्त है, हम सब अभी इसी मजलिस में दिल दिल में अल्लाह से माफ़ी मांगें और इस्तिग़फ़ार करें। अस्तग़फ़िरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैहि अगर 3 दफ़ा आदमी पढ़ ले, समुंदर के झाग जितने भी इसके गुनाह होंगे अल्लाह सब माफ़ करेंगे। लेकिन जो वो गुनाह, वो जुर्म कि जिस जुर्म के नतीजे में आज सारी दुनिया जराइम से भर गए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस काम को काम नहीं बनाया, आपकी मेहनत को मेहनत न बनाई, आपके मकसद को अपना मकसद न बनाया, आपकी फ़िक्र को अपना फ़िक्र नहीं बनाया, उस पर उसका एहसास करके कि अल्लाह ये मुझसे बहुत बड़ा जुर्म हुआ, मेरे इस जुर्म के नतीजे में आज सारी दुनिया में ख़राबियाँ फैल गई, मुझे माफ़ कर दे और पूरी उम्मत मुस्लिमा को माफ़ फरमा दे। Buyuruyor ki muhterem kardeşler, bizler diyor, sizler bu mecliste oturuyorsunuz. Burada diyor içinizden diyor istiğfar edin bir taraftan. Ve estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyul kayyum ve etûbü ileyh. Bu kelimeyi diyor söyleyin. Kim bu kelimeyi 3 defa söylerse denizlerin köpüğü kadar diyor günah olsa yine de Allah Celle Celaluhu onun günahlarını affeder. O halde diyor bizler içimizden şöyle diyelim ki ya Rabbi bu kadar büyük işi bize yükledin. Bu kadar insanlığın mesuliyetini yükledin. Fakat biz onu yerine getirmediğimiz için bugün insanlar bu günahları işliyorlar ve yanlış yoldan gidiyorlar. Anlaşıldı, bu kadar perişan oluyorlar. Hepsi benim yüzümden oldu. Ve ben bu vazifeyi yapmadım ama şimdi yapmaya karar veriyorum. Tövbe ettim ya Rabbi, beni affeyle diye bizler diyor içimizden bu şekilde dua edelim. सबने कर ली तौबा इंशाअल्लाह। Tövbe ettik mi inşallah bu şekilde? आइंदा के लिए नियत करें, अज़म करें और अल्लाह के ऊपर एतमाद और भरोसा रखें कि हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के काम के हैं।
इस काम को अपना काम बनाएंगे, इस मेहनत को अपनी मेहनत बनाएंगे। Ondan sonra diyor sizler artık karar verin, azmedin, kesin olarak diyor. Şuna karar verin ki bizler diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bu mübarek çalışmasını kendimize iş edineceğiz ve ondan sonra diyor bunu bundan sonra ömür boyu yapacağız. Ondan sonra buna devam edeceğiz, hiç bırakmayacağız. Bu şekilde diyor azimli olun diyor inşallah. सबने इंशाअल्लाह नियत कर ली। Niyet ettik mi inşallah? अगर हमने इस काम को अपना काम बनाने का फैसला कर लिया, उसमें सबसे पहली चीज वो ये है जो मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह अपने एक मजमून में फरमाते हैं कि रोजाना हम अल्लाह की अजमत और बड़ाई को बयान करें। Buyuruyor ki muhterem kardeşler, biz bu çalışmayı ne zaman kendimize çalışma edindik, ondan sonra diyor bu çalışmada diyor ilk şey nedir? Mevlana Yusuf rahmetullahi aleyh buyurdu ki bizler diyor her gün diyor Allah Celle Celaluhu'nun büyüklüğünü ve azametini diyor her gün diyor konuşalım, anlatalım. हमारे घरों में औरतें रोजाना सुबह फजर के बाद, हमारे मसाजिद में मर्द हमारे अल्लाह के रास्ते में निकलने के ज़माने में, सफ़र और हज़र में, दुनिया या दीनी तकाज़ों पे निकलने के अय्याम में रोज़ाना सबसे पहले अल्लाह को बयान करना है। Buyuruyor ki bizim evlerimizdeki çocuklar, hanımlar, onlar da her sabah namazından sonra, aynı şekilde diyor diğerleri mescitlerde, camilerde her sabah namazından sonra, yolculukta olanlar, seferde olanlar, dünya işi için bile gidenler, ilk sabah kalkar kalkmaz yaptıkları şey ne olması lazım? Allah'ın büyüklüğünü beyan etmeleri, açıklamaları lazım. अल्लाह की अज़मत को, बड़ाई को, अल्लाह की कुदरत को, अल्लाह की सिफ़ात को इतना बयान करें और इतना सुने, या बोल रहे हों या सुन रहे हों, कि हमारे दिल, दिमाग, रूह पे बस अल्लाह ही अल्लाह छाए रहे। Buyuruyor ki muhterem kardeşler, Allah Celle Celaluhu'nun büyüklüğünü, azametini, kudretini, onun sıfatlarını diyor anlatalım. Ya anlatıyor olalım ya da onu dinleyen olalım. O kadar anlatalım, o kadar dinleyelim ki Allah Celle Celaluhu'nun büyüklüğü bizim diyor bedenimize, ruhumuza işlesin, her tarafına işlesin. अल्लाह समी हैं, अल्लाह बसीर हैं, अल्लाह वाजिद हैं, अल्लाह माजिद हैं, अल्लाह कादिरुल मुक्तदिर हैं, अल्लाह अकबर हैं, अकबरुल अकबर हैं। सारे बड़ों के बड़े वो अल्लाह हैं। वो मुही और मुमीत हैं, वही मुईद और मुदिल हैं। अल्लाह की ये सिफ़ात, अलीम उस्समी अल बसीर अल खबीर, अल्लाह हर चीज़ को जानते हैं, हर चीज़ पर अल्लाह को कुदरत है। वो अल्लाह जो अज़मतों वाले हैं उसको इतना बयान करें, और फिर वो वाक़यात, वो क़िसस जो अल्लाह की कुदरत की निशानियां हैं उसको बयान करें। लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, जो कुछ आसमान और ज़मीन में है सब उस अल्लाह के कब्ज़े कुदरत में है। Buyuruyor ki Allah Celle Celaluhu'nun sıfatlarını anlatalım. Allah Celle Celaluhu'nun güzel isimleri var ya, onları diyor beyan edelim. Allah Celle Celaluhu her şeyi bilendir, her şeyi işitendir, her şeye kadirdir. Bunu bu şekilde diyor Allah Celle Celaluhu kudreti büyük kudret sahibidir. Ondan sonra diyor Allah büyüktür, en büyüktür. Buyuruyor ki ne kadar kendini büyük zannedenler varsa onlardan daha büyüktür. Anlaşıldı mı? Bu şekilde diyor Allah Celle Celaluhu'nun bütün ne kadar isimleri varsa, sıfatları varsa onları diyor bizler beyan edelim. Onlar diyor bizim bu şekilde beynimize, ruhumuza, her şeyimize işlesin. Lehu makalidus semavat vel. Ondan sonra diyor Allah Celle Celaluhu'nun kudretine delalet eden, büyüklüğüne diyor delalet eden diyor kıssaları, ondan sonra ayetleri bu şekilde diyor beyan edelim. Mesela bir ayet söyledi ki yerlerde ve göklerde ne varsa hepsi Allah'ındır. Lehu makalidus semavat vel ard, ज़मीन और आसमान के ख़जानों की सारी चाबियाँ कुंजियाँ अल्लाह के कब्ज़े कुदरत में है। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु, वही अल्लाह इलाह है, उसके सिवा कोई इलाह नहीं। Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki yerlerin ve göklerin bütün hazinelerin anahtarı Allah'ındır. Allah'ın elindedir. Kudret İmam elindedir. Kurtubi rahmetullahi aleyh. Evet. Ondan sonra buyurdu ki başka okumuş oldu. İkinci ayette buyuruyor ki o Allah ki ondan başka ilah yoktur. İmam Kurtubi rahmetullahi aleyh ने अपनी तफसीर में लिखा है, इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा से रिवायत करते हुए, अव्वलु मा खलक़ल्लाहुल क़लम, सबसे पहली चीज़ जो अल्लाह ने बनाई वो कलम,
और कलम से कहा लिख। कलम ने सवाल किया क्या लिखूं? कहा जो कुछ हुआ होगा क़यामत तक सब लिख दो। Buyuruyor ki Kurtubi tefsirinde İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayetle diyor, şöyle bir şey geçiyor muhteremler. Buyuruyor ki Allah Celle Celaluhu ilk önce kalemi yarattı ve ondan sonra kaleme emretti ki yaz. O kalem dedi ki ne yazayım? Buyurdu ki kıyamete kadar bundan sonra ne olacaksa onların tamamını yaz. कलम ने लिखना शुरू किया। Kalem yazmaya başladı. सबसे पहला जुमला जो कलम ने लिखा अल्लाह की तरफ से, İlk diyor yazdığı cümle अनल्लाहु ला इलाहा इल्ला अना, मैं अल्लाह हूं, वो इलाह हूं, मेरे सिवा कोई इलाह नहीं। evet ilk yazdığı cümle şuydu. Ben Allah'ım. Öyle Allah'ım ki benden başka hiçbir ilah yoktur. व मोहम्मदुन रसूली, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे रसूल हैं। Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem benim Resulümdür. अभी जमीन आसमान का कोई नामो निशान नहीं, किसी फरिश्ते किसी मखलूक का कोई वजूद नहीं, और अल्लाह अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का ऐलान कर रहे। Halbuki diyor bu yazılırken yerler yok, gökler yok, hiçbir şey yok. Ta o zaman diyor bakın Allah Celle Celaluhu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğini ilan ediyor. और उस पैगंबर की उम्मत में हमें पैदा कर रहे। Ve o peygamberin ümmeti olarak diyor bizi yarattı. कितनी अजीम दौलत और नेमत और फजीलत है। Ne büyük diyor nimettir bizim için, ne büyük fazilet ve üstünlüktür. इसलिए इस मेहनत में सबसे पहले अल्लाह को बयान करना। Onun için bu çalışmada ilk şey, en önemli şey Allah'ın büyüklüğünü açıklamak, anlatmaktır. रोजाना सबसे पहला काम मस्जिद में, घर में, सफर में, हदर में अल्लाह की सिफात को, अल्लाह की अजमत कुदरत को, और वो वाक़यात और क़िसस जो अल्लाह की कुदरत की निशानियां हैं उनको बोले या सुने। Onun için evimizde diyor, evimizde, camimizde, yolculuklarımızda, seferimizde, Allah yolundayken de ilk anlatacağımız şey sabahtan sonra Allah Celle Celaluhu'nun sıfatlarını, kudretini ve onun diyor kudretine delalet eden diyor ayetleri ve diyor vakaları anlatalım veyahut da anlatılıyorsa dinleyelim. इसके साथ रोजाना कुछ वक्त हम में से हर एक, हमारे मर्द भी, हमारी औरतें भी, बच्चे और बच्चियां भी रोजाना थोड़ा सा वक्त तन्हाई का, खलवत का ऐसा निकालें जिसमें बैठकर ये सोचें कि जो अल्लाह की बात, अल्लाह की दावत में दे रहा था या सुन रहा था, मेरे अपने दिल में कितनी उतरी। कहता तो मैं ये था कि अल्लाह के सिवा किसी से कुछ नहीं होता, लेकिन जब मुझ पे कोई परेशानी आई तो मैं अल्लाह की तरफ भागा या अल्लाह के गैर की तरफ भागा। Buyuruyor ki ondan sonra biz diyor çocuklarımız, diğer kardeşlerimiz oturup bir köşeye, yani sakin bir zamanda oturalım, kendi kendimize düşünelim. Ben anlattım, Allah'tan başka kimse bir şey yapamaz. Her şey Allah'ın elindedir. Bütün perişanlıkları gideren Allah'tır. Ben bunu söyledim ya da dinledim. Ama ben acaba bu kalbime oturdu mu? Yerleşti mi? Mesela ben bir başıma iş geldiği zaman ben niye Allah'a doğru değil de insanların peşine doğru gidiyorum? Demek ki daha hala anlamadım ben bu işi. Bu şekilde ne tarafa gidiyorum diye kendimizi bir ölçelim. Bakalım ki biz bu işi anladık mı, anlamadık mı? और फिर जब हम देखेंगे तो दिल खाली खाली नजर आएगा। अब रोकर अल्लाह से मांगे कि अल्लाह जो बात मैं कर रहा था, जो मैं सुन रहा था, मेरा अपना दिल तो इससे खाली है, तू मुझे इसकी हकीकत अता फरमा दे, इसकी हकीकत से मुझे नवाज दे। Onu düşündüğümüz zaman, böyle düşündüğümüz zaman bakacağız ki kalbimiz boş. Bu sefer dua edeceğiz diyor. Allah'tan isteyeceğiz. Ya Rabbi ben anlatıyordum insanlara veyahut da dinliyordum. Ama diyor benim kalbime hiçbir şey girmemiş ki. Ya Rabbi sen bana nasip et. Bunun yakinini kalbime koy. Ve bu şekilde inanmayı bana nasip et diye bizler dua edelim. अब दावत की बात पूरी होती है। İşte ondan sonra davet diyor tamamlanmış oluyor. अभी ये दावत बोलते तो हैं हम, सुनते भी हैं, लेकिन तन्हाई में बैठकर उसके ऊपर गौर फिक्र सोचते नहीं हैं। Bizler diyor konuşuyoruz, davet veriyoruz, dinliyoruz.
Ama diyor şöyle kendi başımıza bir köşeye oturup da sakin sakin düşünmüyoruz ki acaba bu benim kalbime yerleşti mi yerleşmedi mi? Bunu yapmıyoruz. और फिर हाथ उठाकर रो रो कर अल्लाह से मांगते नहीं हैं। Sonra diyor elimizi kaldırıp ağlayarak diyor Allah'tan istemiyoruz, dua etmiyoruz. उसका नतीजा क्या हुआ? नतीजा ये हुआ कि हमारे इस बोल से दूसरों को तो फायदा हो जाता है और खुद मैं 20 साल से 30 साल से उसी यकीन पे हूं जिस पे पहले दिन था। Diyor ki bu konuşmalarımızda ne oluyor? Başkalarına fayda oluyor o zaman. Başkaları faydalanıyor. Fakat diyor konuşana 20 sene 30 sene konuşuyor da hiçbir fayda olmuyor. Neden? Çünkü konuşan kendisi bir köşeye çekilip de ya bunun faydası bana oldu mu diye düşünüp dua etmiyor ki. इसलिए दावत के काम में बोलना भी सुनना भी और तन्हाई में बैठकर उस दावत पे गौर फिक्र करके सोचना और फिर रो रो कर अल्लाह से मांगना, अब दावत की बात पूरी हुई। Buyuruyor ki işte bu çalışmada diyor bir taraftan diyor konuşmak, bir taraftan dinlemek, ondan sonra diyor sakin bir yere çekilip ıssız bir yere orada diyor düşünmek ki benim hayatıma bu geldi mi gelmedi mi? Ondan sonra diyor kendini böyle muhasebe ettikten sonra ondan sonra ağlayarak diyor dua etmek. İşte diyor bakın bütün bunlar yapılırsa o zaman bilin ki davet çalışması mükemmel olmuştur. दूसरी चीज मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि रोजाना हम ईमानी मजालिस कायम किया करें। Buyuruyor ki ikinci şey şudur. Mevlana Yusuf rahmetullahi aleyh buyurdu ki bizler her gün iman meclisleri oluşturalım. और फरमाया ईमानी मजालिस क्या है? आमन्तु बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि वल यौमिल आखिर वल क़द्रि खैरिहि व शर्रिहि मिनल्लाहि तआला वल बाअस बादल मौत। ये 7 चीजें गैबी ईमान की, इनका रोजाना तज़किरा हो। Evet bu iman meclislerinde ne olacak? Diyor ki iman meclislerinde bu amentü dediğimiz şey var ya. Amentü billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'thi ba'del mevt. Bunu bizler diyor bu 6 imanın şartını ne yapacağız muhteremler? Meclislerimizde oturup bunu konuşacağız, bunun müzakeresini yapacağız. ईमानी मजालिस के लिए कोई वक्त मुकर्रर नहीं है कि 24 घंटे के अंदर आधा घंटा तो ईमानी मजलिस कायम किया Fotoğraf और बाकी çekmeyelim छुट्टी। जी। ईमानी मजालिस के लिए कोई वक्त मुकर्रर नहीं कि 24 घंटे में आधा घंटा 1 घंटा ईमानी मजलिस कायम हुई और बाकी छुट्टी। ईमानी मजालिस का मतलब यह है कि जब भी हम 2-4 बैठें, 2 बैठे 4 बैठे, घर वालों के साथ बैठे, दोस्तों के साथ बैठे, जहां भी हम बैठेंगे आज हमारी फिजा ऐसी बनी हुई है वहां दुनिया ही की बातें चलेंगी। मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, बल्कि उसकी मिसाल दी एक हिदायत में। मौलाना ने फरमाया कि तुम दस्तरखान पे बैठे हो और वहां पे खाने का जिक्र चल पड़ा कि खाना आज खिदमत वालों ने बहुत अच्छा खाना बनाया, बहुत लजीज है। फौरन उसका रुख फेर दो और उसको कहो कि हाँ भाई खाना खिदमत वालों ने अच्छा बनाया, बहुत मज़े का सालन है, रोटी अच्छी है पकी हुई, लेकिन जन्नत का खाना कैसा मज़े का होगा। और सहाबा का खाने का जिक्र शुरू कर दें, सहाबा के खाने कैसे थे। अब ये दस्तरखान खाने का दस्तरखान ना हुआ, ये ईमानी मजलिस बन गया। Evet buyuruyor ki muhterem kardeşler iman meclislerini nerede nasıl oluşturacağız? Kaç saat olacak bu? Böyle bir şey yok diyor bakın. Sizler diyor nerede bulunursanız bulunun. Orada iman meclisi oluşturun. İster diyor camide olabilir. Ondan sonra dost meclislerinde, evlerde bir yerde oturuyorsunuz. Hatta işinizde. Hatta diyor yemek sofrasında. Her yerde iman meclisi kurulabilir. Buyuruyor ki muhterem kardeşler bakın diyor Mevlana Yusuf rahmetullahi aleyh bir misal veriyor buna. Diyor sofrada oturuyorsunuz. Sofrada diyor dediler ki ya bu çok güzel hizmetçi çok güzel yemek pişirmiş. Anlaşıldı mı? Evin sahibi ne kadar güzel lezzetli yemekler pişirmiş diye birisi anlattı. Siz de diyeceksiniz ki mesela hakikaten de çok güzel çok lezzetli yemek pişirmiş falan şey de güzel tadı da güzel. Bu şekilde siz de methettiniz. Ondan sonra diyor bakın ondan sonra diyor sözü şöyle getirebilirsiniz. Ama cennette öyle yemekler olacak ki bundan çok daha lezzetli olacak. Ondan sonra yendiği zaman koku yapmayacak. Ondan sonra insan ihtiyaca gitmeyecek. Şimdi cenneti anlattınız. Sonra sahabenin yemeklerini anlatın. Sahabe-i kiram yemekleri ne kadar biliyorsunuz sadeydi, bulamazlardı. Ondan sonra onun yemeğini. Şimdi siz bunları anlatmaya başladığınız zaman o yemek artık ne olmuş oldu? İman meclisine dönüşmüş oldu. ऐसे ही 24 घंटे में जब भी कहीं दुनिया की बातें चल रही हैं उसके रुख को फेर दिया जाए
इन 7 चीज़ों के जिक्र से। कभी एक का तस्करा होगा, कभी 7 का होगा, कभी 1 मिनट की मजलिस होगी, कभी 1 घंटे की होगी। Buyuruyor ki aynı şekilde sizler günlük hayatımızda herhangi bir işi konuşurken bir araya geldiğimiz zaman o işlerimiz esnasında konuşurken onun diyor yönünü diyor imani tarafa yani bu amentü dediğimiz 6 şey üzerine çevirirseniz ya onlardan birini anlatırsınız fark etmez ya da 6'sını da anlatabilirsiniz. Ne kadar orada durum müsaitse anlatırsınız o diyor orası diyor imam meclisi olmuş olur. कोई आए आकर कहे कि मेरी एक फैक्ट्री है, मसना है, और मैं उसके अंदर ऐसा निज़ाम चलाता हूँ कि कोई आदमी, मैं इस इलाके का गवर्नर हूँ, इलाके में मैंने ऐसा निज़ाम बनाया हुआ है कि कोई उसके अंदर कोई गलत हरकत नहीं कर सकता, गलत काम नहीं कर सकता। अब उसकी बात सुनते सुनते रुख फेर दिया कि माशाअल्लाह आप तो बहुत अच्छा निज़ाम चला रहे हैं, लेकिन कभी अल्लाह के निज़ाम पर भी गौर किया कि अल्लाह ताला कहते हैं आओ मेरे निज़ाम को देखो, मैंने फरिश्तों के ज़रिए से कैसा निज़ाम बनाया है। आमनतु बिल्लाहि व मलाइकती, फरिश्तों का निज़ाम, पानी के हर कतरे के साथ एक फरिश्ता, गंदुम के हर दाने के साथ एक फरिश्ता, अनाज के हर दाने के साथ एक फरिश्ता, हर इंसान के साथ कम अज कम 6 हिफाजती फरिश्ते। कितने फरिश्ते हैं? बैतुल मामूर है बैतुल्लाह के महाजात में 7वें आसमान पे, हर दिन 70,000 फरिश्ते उसका तवाफ़ करते हैं। जो एक दफ़ा तवाफ़ करता है क़यामत तक दोबारा उसकी बारी नहीं आती। अल्लाह कहते हैं तू अपने निज़ाम पे फ़ख्र करता है, आ मेरा निज़ाम देख फरिश्तों का, अगरचे मैं इनका मोहताज नहीं हूँ, लेकिन मेरे इस निज़ाम को देखो और अपने निज़ाम पे फ़ख्र ना करो। ये ईमानी मजलिस बन गई। Buyuruyor ki mesela örnek veriyor yine. Konuşuyorsunuz diyor bir iş adamı. Patron diyor ki ya ben öyle bir düzen kurdum ki işimde. Benim işlerim diyor böyle diyor tıkır tıkır yürüyor. Kimse orada diyor yanlış iş yapamaz. Böyle acayip bir sistem kurdum diyor. Anlatıyor. Veyahut da bir valiyle konuşuyorsunuz. Belediye başkanıyla diyor ki ben diyor öyle diyor nizam kurdum ki şunu şöyle yaptım, bunu buraya koydum, adamı yerleştirdim, buraya bunu yaptım. Hepsini anlatıyor. Yani öyle güzel mükemmel yürütüyorum işleri dediği zaman diyelim ki siz ona dediniz ki maşallah sen işlerini bu şekilde yürütmek için ne kadar bir nizam kurmuşsun, ondan sonra bunu anlatıyorsun. Ama diyor bunun yanı sıra diyor hiç düşündün mü diyor Allah nasıl nizam kurmuş? Allah'ın nizamına bir bak. Bunu diyor hiç diyor düşündük mü? Allah Celle Celaluhu meleklerle bir nizam kurmuştur ki halbuki o meleklerin nizamına da muhtaç değildir ha. Onlara ama diyor öyle bir nizam kurmuştur ki her yağmur damlasını indirirken bir melek onunla birlikte iner. Hiç şaşmaz yerinden, öyle bir nizamdır. Her biten yerden tane, her buğday tanesi ve mahsulle birlikte bir melek onu muhafaza eder. Buyuruyor ki her insanla birlikte 6 tane muhafız melek vardır her insanda. Koruyucu, bekçi melek yani. Ondan sonra düşünün aynı şekilde Beytullah'ın diyor üzerinde, onun hizasında yukarıda Beytül Mamur vardır. Diyor nasıl insanlar Beytullah'ı tavaf ediyorsa o melekler de diyor onu tavaf ederler. Her gün 70.000 melek girer orayı tavaf etmek için ve diyor bu şekilde her gün 70.000 melek. Kıyamete kadar onlara bir daha sıra gelmez. Allah Celle Celaluhu melekler vasıtasıyla yani meleklerle öyle bir nizam yapmıştır ki onun nizamı. Onun için Allah Celle Celaluhu ya siz kendi nizamınızla övünüyorsunuz ha. Gelin bir de benim yaptığım nizama bakın. İşte melekleri böyle anlatalım. Amentü'yü anlatırken. बच्चा स्कूल से आया, माँ से कहता है अम्मा अम्मा आज उस्तानी साहबा ने ऐसा अजीब किस्सा सुनाया है। एक बच्चा जंगल में रहता था, जानवरों के साथ फिरता था, अजीब झूठे किस्से सुना दिए। अब माँ उस किस्से को सुनकर कहती मैं इससे भी अजीब किस्सा तुझे सुनाऊं? बच्चा कहेगा जरूर सुनाए। कहा एक बच्चा पैदा हुआ, उस जमाने का बादशाह उस बच्चे को कत्ल करना चाहता था। उसकी माँ डर गई और उस बच्चे को लेकर जंगल में चली गई। वहाँ एक गार में उस बच्चे को छोड़ दिया। अब वो बच्चा एक उंगली को चूसता है, कोई वहाँ पे देखने वाला नहीं। एक उंगली को चूसता है, उसमें से दूध, दूसरी उंगली को चूसता है, उसमें से पानी निकल रहा। शहद उंगली को चूसता है, उसमें से शहद निकल रहा। वो बच्चा यूं ही बढ़ता चला जा रहा। बेटा मालूम है वो बच्चा कौन था? बच्चा पूछेगा कौन? वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम थे। अब ये बच्चे का जहन ईमानी मजलिस के जरिए से झूठे किस्से से सच्चे किस्से की तरफ फेर दिया, जिससे उसका ईमान बनेगा। बचपन से ही बच्चे का ईमान बनेगा। यूं हमारे घरों में
हमारे मसाजिद में, हमारे दफ्तरों में, हमारे जो है फैक्ट्रियों में और हमारे दुकानों और तिजारती अड्डों पे इस तरीके से ईमानी मजलिसें कायम हो जाए. Buyuruyor ki çocuk diyor okula gitti. Ondan sonra diyor geldi. Anneciğim bugün öğretmen bana ne anlattı biliyor musun? Çocuklara ne anlattı? Bir tane diyor masal anlattı acayip. Bir tane çocuk varmış. Ormana gitmiş. Ormanda işte bir tane hayvan karşısına çıkmış. Ondan sonra o hayvanla işte arkadaş olmuş. Şöyle olmuş böyle olmuş. Anlaşıldı mı? Uyduruk masal anlatmış. Çocuk çok etkilenmiş. Anlaşıldı mı? Ayılar anlatmış. Bilmem neler anlatmış. Çocuk böyle ondan etkilenmiş. Annesine anlatmak istiyor. Tesir almış çünkü. Ondan sonra anne diyor ki oğlum diyor ben bu diyor uydurma. Ben sana diyor bak diyor bir tane ben anlatayım beni dinle. Ondan sonra bir çocuk varmış. Anlaşıldı mı? Annesi onu dünyaya getirdikten sonra yani bir çocuk. O zaman diyor bir kral varmış ki bütün çocukları öldürüyormuş. Çocuk doğduğu zaman onu öldüreceğim diye karar vermiş çocukları. Ama diyor bu çocuk dünyaya geldiği zaman annesi onu almış götürmüş bir mağaraya. Orada saklamış. Orada diyor o çocuğu bırakmış. Ondan sonra diyor o çocuk nasıl büyümüş biliyor musun? Nasıl beslenmiş? Diyor ki o çocuk parmağını ağzına götürüyormuş. Parmağını emdikçe parmağından süt çıkıyormuş. Başka parmağını emdikçe ondan su çıkıyormuş. Anlaşıldı mı? Bu şekilde diyor çocuk o mağaranın içinde bu şekilde diyor Allah Celle Celaluhu onu bu şekilde büyütmüş. Anlaşıldı mı? Onu muhafaza etmiş. O kim biliyor musun? O çocuk soruyor kim anneciğim o? Diyor ki o Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dır. Anlaşıldı mı? Allah onu bu şekilde kurtarmış. Bakın diyor orada diyor okulda diyor bu şekilde uyduruk masallarla diyor zihni o çocuğun etkilenmiş. Ama diyor anne eve geldiği zaman ona diyor bir anlatıyor. Anlattığı zaman diyor peygamberlerin hayatını ne oluyor? Bu sefer çocukta imanı artıyor. İşte iman meclisi bu şekilde kuruluyor. कोई आके अपनी परेशानी जाहिर करे, बहुत फ़क्र है, फाका है, बीमारी है, परेशानी है, फ़ौरन उसकी बात को सुनकर तसल्ली देकर कहे देखो ये सारी परेशानियां आर्जी और वक्ती हैं. अगर कब्र में परेशानी आ गई और जहन्नम में जाने का मसला बन पड़ा, वहाँ की परेशानी बहुत बड़ी है. कोई आए खुशी राहत की बात सुनाए, देखो ये खुशी राहत भी बहुत आर्जी वक्ती है, असल खुशी और राहत तो जन्नत की है, वहाँ की नेमतों की है. हमारे घरों में, हमारे मसाजिद में, हमारे मजालिस में, हमारे महाफिल में जन्नत और दोज़ख का इतना जिक्र हो कि लफ्ज़ जन्नत को सुनते ही वहाँ के खुशनुमा मनाजिर, वहाँ के सोने और चांदी के घर, वहाँ के ज़ाफ़रान के घास, वहाँ के महल्लात वो आँखों के सामने आ जाए. Buyuruyor ki birisi gelip bize sıkıntıda olduğunu, perişan olduğunu anlattığı zaman anlaşılır. Biz ona diyelim ki bak kardeşim tamam bu dünyada bu perişanlıklar var ama bundan sonra kabre gittiğimiz zaman öyle bir perişanlık olacak ki o zaman diyor oradaki perişanlık çok daha büyük olacaktır. Bu dünyanın perişanlığını bile unutacağız yani o zaman. Buranın perişanlığı bir şey değildir, gelip geçicidir ama orası çok büyüktür, çok tehlikelidir. Birisi gelip işte sevincini anlatıyor, ondan sonra mutlu olduğunu anlatıyor bir şeyden dolayı. Biz de diyeceğiz ki asıl sevinç, asıl mutluluk, asıl zevk cennette olacaktır. Orada diyor güzel evler olacaktır. Altından, gümüşten, bir tuğlası altından, bir tuğlası gümüşten olacaktır. Ondan sonra orada diyor onun diyor toprakları zaferandan olacaktır. İşte bu şekilde onun nehirleri olacaktır falan. Bu şekilde cennettekileri anlatacağız. Buyuruyor ki bu diyor her yerde bu şekilde olacak. Öyle diyor olsun ki bizde diyor cennet kelimesini duyduğu zaman diyor bir anda diyor ve sevincinden uçsun herkes. Daha ismini duyar duymaz. Cehenneme duyduğu zaman hepsinin yüzleri böyle buruşsun ve üzülsünler. Bizim diyor her meclisimizde, evimizde, fabrikamızda, ondan sonra dairelerimizde nerede olursak olalım bunları anlatalım. Kabir anlatalım, cenneti, cehennemi anlatalım. तो मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह का मकसद ये था कि जब भी कोई ऐसी चीज़ें हो दुनियावी यकीन की बातें, उसका रुख इन ईमानी चीज़ों के ज़रिए से फेर दिया जाए. Mevlana Yusuf rahmetullahi aleyhin yani maksadı şuydu ki ne zaman dünyalıkla ilgili bir şeyler konuşulduğu zaman o diyor meclisi diyor hemen diyor iman tarafına diyor döndürülsün. İmani fikre doğru döndürülsün. और अल्लाह ने भी इसी तरह किया. Allah ताला ने यही तरीका बतलाया. Allah Celle Celaluhu da bize bu yolu मुनाफिकीन öğretiyor. ने जब कहा ला तनफिरू फिल हर, गर्मी में मत निकलो. Münafıklar ne zaman dediler ya sıcakta Allah yoluna çıkmayın hava çok sıcak. अल्लाह ताला ने उसके जवाब में ये नहीं फरमाया मैं अल्लाह हूँ,
ये मुनाफिकीन कौन होते हैं रोकने वाले? मैं हुक्म दे रहा हूं निकलने के लिए, ये कह रहे मत निकलो। इसकी बजाय अल्लाह ने क्या फरमाया? कुल नारु जहन्नम अशद्दु हर्रा। उस रुख को फेरा कि तुम यहां की गर्मी की बात कर रहे, कह दो कि जहन्नम की गर्मी इससे कहीं ज्यादा सख्त है। Yani onlar dediler ki sıcakta çıkmayın. Bu sıcakta Allah yoluna çıkılmaz, münafıklar dedi. Allah Celle Celaluhu şöyle diyebilirdi. Yani onlar çıkma diyor. Ben Allah'ım. Bize emrediyorum. Çıkacaksınız. Böyle demedi. Bakın cevap nasıl verdi? Onlar hava sıcak dedi. Allah Celle Celaluhu buyurdu ki kul naru cehennem eşeddu harra. Ey Habibim söyle onlara, cehennem ateşi daha şiddetlidir. Hemen diyor bu tarafı döndürdü. Dünyadan ahirete doğru döndürdü onların zihinlerini. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ऐसे ही किया। एक सहाबी आए कि या रसूल अल्लाह, आज के माल गनीमत के खरीदने और बेचने में मुझे इतना नफ़ा हुआ। आपने कहा ये नहीं फरमाया कि ये दुनिया के नफ़ा, ये क्या नफ़ा है, बल्कि आपने फरमाया इससे बेहतर नफ़ा बतलाऊं, 2 रकात नमाज। रुख को फेर दिया, ये है असल चीज़। Buyuruyor ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da aynı şekilde diyor yol izliyordu. Bir tane sahabi geldi, dedi ki ya Resulallah, bugün ganimet malı düşmüştü bana. Onu aldım sattım derken böyle ticaret yaptım. Diyor çok para kazandım. Çok karlı bir ticaret yaptım. Buyurdu ki ne kadar yaptın? İşte o da söyledi şu kadar. Buyurdu ki bundan daha kazançlı bir şey söyleyeyim mi sana? Bakın demedi ki ya sen bunu yaptın ama nedir bu? Böyle onu tenkit etmedi hemen. Anlaşıldı mı? Sen bir şey yapmadın, bu bir şey yaramaz demedi. Dedi ki bundan daha karlı bir şey söyleyeyim mi sana? Dedi ki söyle ya Resulallah. Buyurdu ki 2 rekat namaz kılman bunların hepsinden daha karlıdır senin için. तो रोज़ाना अल्लाह की दावत देना, सुनना, तन्हाई में बैठकर सोचना और फिर रो रो कर उसकी हकीकत को अल्लाह से मांगना, ये पहला काम। और दूसरा काम हमारे घरों में, हमारे मसाजिद में, हमारे मजालिस और महाफिल में ईमानी मजालिस हुआ करें। Buyuruyor ki muhterem kardeşler, birinci işimiz neydi? Bizler her gün ilk önce diyor Allah Celle Celaluhu'nun büyüklüğünü anlatalım veyahut da anlatılıyorsa dinleyelim. Ondan sonra diyor sakin ve tenha bir yerde oturup diyor onu kendimizi muhasebe edelim. Ondan sonra dua ederek diyor Allah'tan diyor bunun hakikatini isteyelim. Birincisi buydu. İkinci ne dedik? İkincisi bizim diyor evlerimizde, bizim iş yerlerimizde, anlaşıldı mı? İman meclisleri olsun ve orada diyor biz imanın o sıfatları ve 6 tane imanın şartları. Onları diyor anlatalım. तीसरा अमल फरमाया मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह ने कि रोज़ाना फ़ज़ाइल की तालीम करें। हमारे घरों में भी फ़ज़ाइल की तालीम हो, हमारे मसाजिद में भी फ़ज़ाइल की तालीम हो। अल्लाह के रास्ते में निकलें तो वहाँ भी फ़ज़ाइल की तालीम करें, और अपने कारोबारी जगहों पे, दफातर में, वहाँ पर भी फ़ज़ाइल की तालीम करें। रोज़ाना फ़ज़ाइल की तालीम हो इस इस्तेहज़ार के साथ कि अल्लाह के पाकीज़ा मखलूक, नूरानी मखलूक उस मजालिस को घेर लेते हैं, अल्लाह की रहमत ढांप लेती है और ख़ास रहमत सकीना नाजिल होता है, और अल्लाह उन मजलिस वालों का ज़िक्र अपनी मजलिस में करते हैं। Buyuruyor ki muhterem kardeşler, ondan sonra 3. bir iş var, o da nedir biliyor musunuz? Buyuruyor ki amellerin faziletlerini bizlere bildiren hadis-i şerifleri diyor okuyalım ve böyle meclisler kuralım. Buyuruyor ki talim halkaları dediğimiz fezail, amellerin faziletlerini anlatan böyle diyor talimlerin halkasına oturalım ve diyor dinleyelim muhteremler. Buyuruyor ki bu halkalar, bu meclisler evimizde de olsun, iş yerimizde de olsun, camilerimizde de olsun, hatta ondan sonra dairelerimizde olsun, okullarımızda da olsun. Her yerde diyor bu hadis-i şeriflerin diyor bir halkası olsun ve orada diyor biz bunları dinleyelim. Ve dinlerken diyor kalbimizde şu yakin olsun ki bu meclislere ilgili ne kadar büyük diyor fazileti var böyle meclislere oturmanın. Eğer diyor bir insan ilim meclislerine oturursa o zaman diyor melekler onları kuşatacaktır. Anlaşıldı mı? Ondan sonra Allah'ın rahmeti onların üzerine inecektir. Onların üzerine sekine de inecektir. Ve Allah Celle Celaluhu kendi indinde bulunan seçkin meleklerin yanında onlardan bahsedecek, onları zikredecektir. और मजलिस के आखिर में ऐलान होता है क़ूमू मग़फ़ूरन लकुम, उठो तुम्हारे सारे गुनाह माफ़ कर दिए गए। और सिर्फ गुनाह माफ़ नहीं किए गए बल्कि जितने गुनाह थे उन सबको नेकियों से बदल दिया गया। Buyuruyor ki işte öyle diyor meclisin sonunda talimden sonra diyor ne olacak biliyor musunuz? Onu ilan edilecek.
Sizler diyor affedilmiş olarak, bağışlanmış olarak kalkın artık. Sadece bu yetmez. Bakın daha ne buyuruyor? Sizin eski günahlarınız da iyiliğe tebdil edilmiş olacak. Yani günah işlemişsiniz ama onların yerine sevap yazılacaktır. Bu şekilde diyor kalkın denilecek, ilan edilecektir. नफ्स और शैतान हमारा दुश्मन है। मजलिस में हम बैठते हैं 1 घंटा, 1.5, 2, 2.5 घंटे, लेकिन जब मजलिस ख़त्म होने का वक्त करीब आता है तो उससे 2, 4, 5, 10, 15 मिनट पहले शैतान कहता है बस उठ, इतनी देर तूने कुर्बानी कर ली, लेकिन तुझे आखिर में जो अल्लाह की तरफ से इनाम मिलने वाला है वो नहीं लेने दूंगा। और वो उसको उस मजलिस से उठाकर बाहर ले जाता है और आखिर के उस इनाम के ऐलान से उसको महरूम कर देता है। Buyuruyor ki bizler oturuyoruz. Yarım saat, 1 saat, 1,5 saat tahammül ediyoruz. Anlaşıldı mı? Dinliyoruz. Dinledikten sonra diyor o sonunda bir ilan yapılacak, yani af ilanı olacak sonunda. Şeytan diyor bizim düşmanımız, nefis bizim düşmanımız. Şeytan diyor o ilanı dinletmemek için, ondan mahrum etmek için ne yapıyor? 1,5 saat oturmuş. Anlaşıldı mı? Tahammül etmişiz. Fakat son 5 dakikasında, son 10 dakikasından önce diyor bizi diyor kaldırıyor. Senin diyor falanca ihtiyacın var, buradan git onu yap. Bu şekilde diyor bizi diyor o diyor sonunda yapılacak olan diyor o diyor şeyden, nimetten diyor mahrum ediyor diyor ve bu şekilde muvaffak oluyor bazen. हम ये दावा कर रहे हैं कि सारे आलम की जिम्मेदारी हम पर है, सारे आलम के इंसानों को दोज़ख से बचाएंगे। हम अपने भाई को इनाम से की महरूमी से तो बचा नहीं सके, मेरे दाएं से बाएं से उठकर चला जाता है, मैं उसको रोक नहीं सका, तो सारे आलम की जिम्मेदारी का एहसास हमें कहाँ हुआ। Biz diyor düşünüyoruz ki biz bütün dünyadaki insanlardan mesulüz. Bütün dünyadaki insanların yanına gidip onların hidayeti için çalışmak lazım. Ama diyor yanımızdaki arkadaşımız kalkıp gidiyor diyor. Şeytan onu alıp götürüyor diyor. O 2 tane arkadaşı diyor ikna edip durduramıyoruz diyor ya. Nasıl diyor bu diyor mesuliyettir. Düşünün şimdi kendi kendinize düşünün bakalım. इसलिए हम सब नियत करें, सिर्फ इस मजलिस में नहीं, आइंदा कल परसों इतवार तक दुआ तक जितने भी मजालिस होंगे, ना खुद महरूम होंगे ना किसी को महरूम होने देंगे, अपने आप को भी शैतान के हमले से बचाएंगे और अपने दूसरे भाइयों को भी बचाएंगे। मजलिस के आखिर तक वल्लाह की तरफ से जो इनाम का ऐलान होगा उस वक्त तक मजलिस में बैठे होंगे। Buyuruyor ki muhterem kardeşler sadece buradaki bugünkü şu meclis için söylemiyorum diyor. Yarınki, ondan sonra öbür gün, daha sonraki gün dua olana kadar burada 3 gün burada toplantı devam edecek. Buyuruyor ki bütün o oturumlarda, meclislerde en sonuna kadar diyor kendimiz oturmaya niyet edelim ve diyor arkadaşlarımızı da diyor onları da diyor oturtalım diyor. Onları da bırakmayalım ki gitsinler mahrum olmasınlar. Buyuruyor ki sonunda o ilan edilecek var ya ikram, ihsan edilecek sonunda bize. Hediye verilecek. Ondan da hiçbirimiz diyor mahrum olmayalım. तैयार हैं इंशाअल्लाह इसके लिए सब Bunun için hazır mıyız inşallah? कि ना खुद महरूम होंगे ना किसी को होने देंगे। Ne kendimiz mahrum olacağız, ne kardeşlerimizin mahrum olmasına sebep olacağız. कोई उठने लगेगा उसके पांव पकड़ लेंगे, Birisi diyor kalkıp gitmek isterse onun diyor ayaklarına diyor sarılacağız. उसकी मिन्नत करेंगे, खुशामद करेंगे। Ona diyor yalvaracağız, yakaracağız. इंशाअल्लाह तैयार हैं İnşallah सब? böyle yapacak mıyız? तो तीसरा अमल हुआ रोज़ाना फ़ज़ाइल की तालीम, और चौथा अमल फरमाया मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह ने कि कुरान पाक की तिलावत और अल्लाह का ज़िक्र, जिसमें तीसरा कलमा है, दुरूद शरीफ है, इस्तिग़फ़ार है, ये वक्त की पाबंदी के साथ वक्त मुकर्रर करके अगर करेंगे तो अल्लाह भी इंतज़ार में होते हैं। फला मेरा बंदा जो फला का बेटा, फला बंदी जो फला की बेटी, उसके फला अमल का वक्त आ गया, ऐ फरिश्तों आसमानों के दरवाजे खोल दो। Evet muhterem kardeşler, bundan sonra diyor 4. amel nedir? Mevlana Yusuf rahmetullahi aleyh buyuruyor ki 4. amel de Kur'an-ı Kerim okumak ve Allah'ı tesbih etmektir. Anlaşıldı mı? Bunlar da zikirdir, Allah'ı zikretmektir. Buyuruyor ki muhterem kardeşler, her gün biz Kur'an-ı Kerim'i okuyalım. Anlaşıldı mı? Belli bir miktar okuyalım ve her gün diyor bizler diyor anlaşıldı mı? Tesbihat yapalım. Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ondan sonra istiğfar edelim günahlarımıza. Sonra Peygamber aleyhissalatü vesselama diyor salavat-ı şerife getirelim. Ama diyor bunu diyor vakit ayırarak belli vakitlerde yapalım. Kendimize mutlaka vakit ayıralım.
Öyle değil ki vakitsiz bu şekilde rastgele değil. Çünkü eğer vakit ayırırsak o zaman Allah Celle Celaluhu meleklerine der ki benim falancı kulum veya falancı kadın kulum şimdi tesbihat yapmak için, Allah'ı anmak için oturacak. Onun için gök kapılarını açın ey melekler. Onun diyor tesbihatı bana yükselsin. Onun için gök kapılarını açın diyecektir. ये रोजाना के 4 बुनियादी अमाल हैं. Bu diyor bakın 4 tane amel saydık. Bunlar diyor her gün yapacağımız diyor temel amellerdir. रोजाना अल्लाह की दावत देना, सुनना, गौर करना, फिर दुआ मांगना, रोजाना ईमानी मजालिस, रोजाना फ़ज़ाइल की तालीम, रोजाना कुरान पाक की तिलावत और अल्लाह का जिक्र वक्त का एहतमाम के साथ, पाबंदी के साथ. Buyuruyor ki 4 tane diyor amel saymıştık. Bunları bir daha diyor dile getiriyor, sayıyor. Buyuruyor ki muhterem her gün Allah Celle Celaluhu'nun büyüklüğünü anlatan davet vermek veyahut da davet ediliyorsa, konuşuluyorsa onu dinlemek. Ondan sonra bir köşeye çekilip ondan sonra bununla ilgili kendimizi muhasebeye çekip dua etmek. Ağlayarak Allah'tan o işin hakikatini istemek. Birincisi bu işti değil mi? İkincisi neydi? İman meclisleri oluşturmak. Orada Amentü'nün bütün bölümlerini ne yapmak? Konuşmak. İkincisi bu oldu, iman meclisleri. Üçüncüsü talim meclisleri, ilim meclisleri oluşturmak. Ondan sonra amellerin faziletlerini okumak, dinlemek. Dördüncüsü neydi? Şimdi söyledi onu. Kur'an-ı Kerim okumak her gün ve ondan sonra Allah'ı zikretmektir. Bu 4 tane amel her gün. फरमाया कि जब ये चारों अमाल रोजाना एहतमाम और पाबंदी से करेंगे तो अल्लाह ताला अंदर हमारे एक कैफियत पैदा करेंगे, कुछ अनवारात पैदा होंगी, सिफात पैदा होंगी. अब वो जो कैफियत पैदा हुई है, वो जो अंदर सिफात पैदा हुए हैं, अनवारात आए हैं, उसको लेकर 5वां अमल है नमाज. अब नमाज पढ़ें उस कैफियत के साथ, फिर नमाज की ताकत और कुव्वत देखें कैसे नमाज से काम दुनिया और आखिरत का नहीं बनता. Buyuruyor ki muhterem kardeşler bu 4 tane ameli yapınca diyor ne olacak biliyor musunuz? Bu 4 ameli yaptığımız zaman ondan sonra diyor bizim diyor kalbimizde diyor bir takım diyor Allah nurlar nasip edecektir. Anlaşıldı mı? Ondan sonra çeşitli keyfiyetler nasip edecektir. Ondan sonra maneviyat nasip edecektir. Anlaşıldı mı? Bütün bunlar diyor olduğu zaman işte diyor şimdi diyor bununla birlikte diyor bakın bundan sonra bu duyguyla ondan sonra bu manevi hislerle bu nurla diyor namaz kılacağız. Namazı diyor işte o zaman diyor tam olarak kılacağız. Bütün bunları hasıl ettikten sonra kıldığımız namaz olacaktır. वो नमाज जिससे पहले ये चारों अमाल हैं, उस नमाज से बीमारियां दूर होंगी, उस नमाज से लड़ाई झगड़े आपस के ख़त्म होंगे, उस नमाज से मुकद्दमाबाजियां ख़त्म होंगी, उस नमाज से दुनिया और आखिरत की परेशानियां दूर होंगी, उस नमाज से कब्र की सख्तियों से महफूज होगा, उस नमाज से पुलसरात से पार लगेगा, उस नमाज से हशर के मैदान के सारे मामलात से आसानी से गुजरेगा और वही नमाज बगैर हिसाब किताब के इसको जन्नत में दाखिल करा के रहेगी. Buyuruyor ki muhterem kardeşler işte diyor bu 4 ameli yapılan öncesinde bu yapılan namaz var ya o namazı kıldıktan sonra diyor görün diyor ne olacak? Diyor ki Allah hastalıkları giderecektir. Ondan sonra diyor öyle namazda böyle bir namaz kılmakla kavgalar, dövüşler bitecektir. Böyle bir namaz kılmakla insanların birbirlerini şikayet edip ondan sonra mahkeme kapılarında sürünmesi bitecektir. Böyle bir namazda dünyadaki perişanlıklar hepsi bitecektir. Böyle bir namazda kabirdeki bütün sıkıntılar yok olacaktır. Böyle bir namazda mahşer meydanındaki hesap kitap meselesi kolay olacaktır. Böyle bir namazda Sırat Köprüsü'nü şimşek gibi geçilecek. Böyle bir namazda Allah Celle Celaluhu ebedi cennet nasip edecektir. तो ये 5 अमाल हुए नमाज के लिए, नमाज से पहले 4 और 5वां अमल उन 4 की सिफात को लेकर नमाज. Bakın 5 tane amel oldu şimdi. 5 amelin 4'ünü söyledik namazdan önce yapılacak ameller. Ondan sonra bu keyfiyetle birlikte kılınan namaz 5. amel olmuş oldu. उसके साथ मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह ने 3 चीज़ें और बयान की. Ondan sonra Mevlana Yusuf rahmetullahi aleyh bundan sonra 3 şeyi anlattı. वो अर्ज करूं या तश्कील वाले कागज लेके बैठ गए यहाँ. Anlatayım mı diyor yoksa diyor bu diyor eline kağıt alıp gelen kardeşimiz diyor yazacak diyor şimdi isimleri ona mı bırakayım iş? क्या Anlatayım mı? वो 3 भी बता दूं इंशाअल्लाह. Anlatayım mı diyor o 3 taneyi? Beyan kare. छठी चीज मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कस्बे हलाल, अपनी कमाई को हलाल रखो, हराम का एक लुकमा
बरसहा बरस के अमल को ज़ाया कर देता है। Evet, altıncısı diyor helal kazanç. Helal kazanç. Helal lokma diyoruz ya. Buyuruyor ki Mevlana Yusuf rahmetullahi aleyh, bir diyor kazançtan bir lokma diyor haram olursa insanın diyor senelerce diyor yapmış olduğu amellerin tamamını yok eder bitirir. और हराम से बचना मुमकिन नहीं होगा जब तक कि हम अपने आप को मुफ्ती तकी मुत्तकी उलमा हजरात से जोड़ बैठा कर नहीं चलेंगे, हर चीज़ को उनसे पूछ पूछ कर नहीं चलेंगे। वो उलमा किराम जो तक़वे के पैकर हैं, वो मुफ्ती हजरात जो मुत्तकी परहेज़गार हैं, उनके सामने अपना मसला रखें, अपनी तिजारत का, अपने मुलाजमत का, अपने कारोबार का, ज़राअत का, और फिर जैसे वो मुफ्ती हजरात फतवा दें उसके मुताबिक कदम उठाएं। अगर इस तरीके से चलेंगे तो फिर हराम से बचते रहेंगे। Buyuruyor ki haramdan sakınmak mümkün değildir. Ancak nasıl mümkündür? Diyor ki bizler takva sahibi, salih olan alimlerle, hoca efendilerle, müftülerle bir olursak ve onların meclislerine gidersek ve onlara diyor meselelerimizi arz edersek, onlara fetva sorarsak ve onlara ticaretimizi, ziraatimizi, işimizi, sanatımızı, ne iş kuruyorsak onunla ilgili bilgileri verip helal mı haram mı bununla ilgili fetva alırsak, ancak onlarla birlikte yürürsek o zaman haramdan kendimizi muhafaza edebiliriz. Yoksa ulemayla birlikte olmazsak, onlara sormazsak haramdan kurtulamayız. और सवाल करने में कोई बात छुपाएं नहीं, जो कुछ मालूम है वो सब सामने रखें और फिर उनके जवाब पर अमल करें। Soru sorarken onlara sakın diyor bir şeyinizi gizlemeyin. Siz gizlerseniz o cevap veremez, yanlış verir. Diyor her şeyi net olarak anlatın. Hiç çekinmeyin. Onlar size ne söylerse onunla amel yapın. बाज़ औक़ात आदमी किसी ऐसे इदारे में लग जाता है जो इदारा ज़ाहिर में लोगों की फलाह और लोगों के खैर के काम में लगा हुआ है, लेकिन अंदर खाने वो इस्लाम के मिटाने में लगा हुआ है और वो उसमें अच्छी तनख्वाह और अच्छे सहूलतों की वजह से उस काम में शरीक हो जाता है और इस्लाम के मिटाने का ज़रिया बन जा रहा। Bazı öyle işler var ki görüntüde insanların dünyevi hallerini iyileştirmek için, ondan sonra onlara hizmet etmek için kurulmuştur. Ama diyor o diyor netice itibariyle İslam'ın silinmesine, İslam'ın yok olmasına sebep olmaktadır. Bakın bir taraftan insanlığa fayda dokunuyor gibi gözüküyor. Fakat diyor bir taraftan İslam'ın silinmesi için diyor bir yol. Ama diyor bakıyorsun kardeşimiz düşünüyor ki orada yüksek maaş var. Ben orada diyor çalışacağım, oradan maaş alacağım diyor, o işe giriyor. Bakın ne kadar büyük hata yapıyor. करेंगे इंशाअल्लाह इसकी कोशिश। İnşallah böyle sorarak diyor yürüyeceğiz değil mi alimlere? सातवीं चीज़ फरमाया मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह ने, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक के साथ हम मुत्तसिफ हो जाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक अपनों के साथ कैसे थे, परायों के साथ कैसे थे, घर वालों के साथ कैसे थे, बच्चों के साथ कैसे थे, दोस्तों के साथ कैसे थे, दुश्मनों के साथ कैसे थे, पड़ोसियों के साथ कैसे थे, यहाँ तक कि हैवानात जानवरों के साथ कैसे थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो भी बतलाया है। आपके अखलाक की तरह हमारे अखलाक बन जाए। Buyuruyor ki ondan sonra yedincisini de söyledi Mevlana Yusuf rahmetullahi aleyh. O nedir? Peygamber aleyhissalatü vesselamın ahlakıyla ahlaklanmaktır. Ahlakımızı onun ahlakı gibi yapmaktır. Peygamber aleyhissalatü vesselamın ahlakı nasıldı? Çocuklarına karşı, hanımına karşı, ondan sonra komşusuna karşı, dostlarına karşı, düşmanlarına karşı ahlakı nasıldı? Hatta diyor hayvanlara karşı ahlakı nasıldı? Bunu diyor bu şekilde öğreneceğiz ve ahlakımız onun ahlakı gibi yapacağız. हमारे मुफ्ती ज़ैनुल आबिदीन साहब रहमतुल्लाह अलैह पुरानों के जोड़ में इज्तिमा पे एक दफ़ा बयान फरमाते हुए ये फरमाने लगे कि हम अल्लाह के रास्ते में जाते हैं, वहाँ शराबी, जुआरी, जानी, कातिल, बदमाश मिलता है, उसकी मिन्नत करते हैं, खुशामद करते हैं, उसके आगे उसके पाँव पे कदमों में पगड़ी टोपी डालते हैं, ठोरी पे हाथ रखते हैं, उसके सामने तवाज़ो इख्तियार करते हैं। और जब हमारे यही साथी घर वापस लौटते हैं तो मोटा डंडा लेकर अपने घर वालों और बच्चों की तरबियत और इस्लाह करना चाहते हैं। Buyuruyor ki Müftü Zeynel Abidin rahmetullahi aleyh bizim diyor böyle bir konuşma yapıyordu bir toplantıda. Orada şöyle buyurmuştu. Bizim diyor arkadaşlarımız diyor
Böyle diyor sefere çıkıyorlar, Allah yoluna çıkıyorlar. Oraya çıktıkları zaman diyor gidiyorlar sarhoşların yanına. Anlaşıldı mı? Acayip acayip adamların yanına gidiyorlar da onların yanında diyor öyle mütevazi oluyorlar ki onları kazanmak için. Onların boynuna sarılıyorlar. Onların yüzlerini, yanaklarını okşuyorlar. Onları böyle acayip hallere giriyorlar. Onları kazanmak için. Mütevazi oluyorlar, alçak gönüllü oluyorlar. Fakat aynı kardeşlerimiz tebliğden eve döndükleri zaman ellerine sopayı alıyorlar. Çocukların başına, hanımın başına dikiliyorlar. Anlaşıldı mı? Onları terbiye etmeye çalışıyorlar. Güya onları ıslah etmeye çalışıyorlar. Halimiz bu. हालांकि घर वाले और बच्चे, घरवाली और बच्चे ये ज्यादा मुस्तहिक हैं कि इनके सामने प्यार, मोहब्बत और इनके सामने खैर भलाई के साथ, प्यार के साथ इनको रुख पे लाया जाए. Buyuruyor ki muhterem kardeşler, halbuki bizim çocuklarımız, bizim hanımımız diyor daha çok hak sahibidir diyor. Onlara şefkatle, merhametle, onlara sevgiyle diyor muamele etmemiz ve onları diyor doğru yola getirmemiz için onlara daha güzel davranmamız lazım. Dışarıdakilerden daha çok onların hakkıdır. हमारे तुर्क में मर्दों में तो माशाअल्लाह खूब काम की कुछ शक्लें नजर आती हैं, लेकिन औरतों के मामले में सिफर है. Diyor ki maşallah bu Türkiye'liler diyor kardeşlerimize bakıyorum diyor. Onlar erkekler üzerinde diyor çalışmaları diyor güzel gözüküyor diyor. Fakat diyor kadınlar üzerine diyor çalışma sıfır diyor. खुद तो आसमान के ऊपर अर्श पे पहुंचना चाहते हैं, लेकिन बीवी को चाहते हैं वो वहीं की वहीं रहे. Kendileri diyor arşa ulaşmak istiyorlar diyor. Hanımları yeryüzüne bırakıyorlar diyor. इसलिए मौलाना जमशेद साहब हमारे दामद बरकातुम ये फरमाते थे कि औरतें अगर घर में जाओ गुस्से करें, खूब नाराज हों, तो औरतों के सामने अपने होंठ को सी लो, खामोश हो जाओ, ठंडे रहो, ऐसे बन जाओ जैसे तुमसे कोई बात ही ना करे. फिर प्यार मोहब्बत से मिलो और उसको भी अल्लाह के रास्ते में लेकर चलो. अगर औरतों को अल्लाह के रास्ते में लगाएंगे और वो अखलाक जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अपने औरतों के साथ थे, सहाबा इकराम के सहाबियात के साथ थे, तो जैसे सहाबियात की दावत से उमर जैसे पैदा हुए और सहाबिया की दावत से उस्मान जैसे पैदा हुए और कितने और सहाबा औरतों की दावत से बने, हमारी इस ज़मीन से भी ऐसे ऐसे लोग पैदा होंगे जो दुनिया के अंदर अल्लाह के नाम को ऊंचा करेंगे. Buyuruyor ki bizim orada diyor büyüklerimizden Mevlana Cemşid Efendi Allah ona sıhhat ve afiyet nasip etsin. Diyor ki o bize nasihat ederken der ki Allah yoluna çıkanlara nasihat ederken der ki bakın evinize döndüğünüz zaman şimdi diyor hanımlar diyor sizden diyor ayrı kaldıkları için döner dönmez size diyor karşı böyle bağırıp çağıracaklar. Nerelere gittin daha gelmedin? Böyle diyor ortalığı katıştıracaklar. Siz diyor onların diyor karşısına ağızlarınızı diyor kapatın, dikin diyor dudaklarınızı dikin. Yani dikmeyi anlıyorsunuz. Hiç diyor kesinlikle konuşmayın. Böyle bekleyin. Sakin olun. Hiçbir şey olmamış gibi. Sanki size bir şey dememiş. Halbuki çok şey dedi, saydı. Ama siz dememiş gibi kabul edin. Duymamış gibi kabul edin. Görmemiş gibi kabul edin. Öyle durun. Onun lafı bitecek sonunda. Bir müddet devam ettikten sonra o bitecek. Ondan sonra diyor ona diyor muhabbetle, şefkatle diyor sarılın. Ondan sonra diyor onunla diyor bu şekilde güzel şey konuşun. Ondan sonra diyor o bakacaksınız, göreceksiniz diyor bir anda değişecek. Demin size o sözü söyleyen hanım değil sanki. Ondan sonra diyor onu diyor ikna edin, başınızdan geçenleri anlatın. Onu diyor ondan sonra diyor onu da alın diyor Allah yoluna beraber çıkın diyor. Onu da götürün Allah yoluna. Bakın diyor eğer böyle yaparsanız sizin evlerinizde öyle diyor kadınlar, öyle diyor Allah'a davet eden kadınlar meydana gelecek ki düşünün sahabi kadınları diyor vasıtasıyla Allah Hazreti Ömer gibi insanlara hidayet nasip etti. Biliyorsunuz bacısının davetiyle Müslüman oldu. Hazreti Osman gibi diyor insanlara Allah İslam nasip etti. Buyuruyor ki sizin kadınlarınız sebebiyle Allah Celle Celaluhu yeryüzünde Allah'ın adını bütün dünyaya yayan insanlar meydana getirecektir eğer siz böyle davranırsanız. इंशाअल्लाह हम सब अपने औरतों को भी लगाएंगे इस काम में. İnşallah biz hepimiz hanımlarımıza da bu şekilde anlatıp onları bu çalışmaya katacak mıyız? ये नवंबर का महीना है, जिनकी औरतों ने अब तक 3 दिन नहीं लगाया, वो 3 दिन इस महीने में सबसे पहला सहरोजा लगवाएंगे. वो कौन कौन है? Buyuruyor ki bakın bu Kasım ayı. Şimdiye kadar diyor hanımlarıyla beraber 3 gün sefere çıkmamış olan, anlaşıldı mı? Kardeşlerimiz vardır. Şimdi diyor şu mütalebeyi yapıyorum ilk önce. Bu Kasım ayında ben 3 gün inşallah hanımımla birlikte, hanımlar cemaati de oluyor çünkü. Diyor onunla birlikte diyor bu şekilde Allah yoluna çıkacağım, hanımımla birlikte 3 gün çıkacağım diyenler kimlerdir?
माशाअल्लाह, Maşallah. माशाअल्लाह, Allah kabul etsin. माशाअल्लाह। सब नियत करें, सब नियत करें। Ama niyet edin diyor hepiniz bak. माशाअल्लाह। मौलाना जमशेद साहब और मैं, हम दोनों वापसी की बात कर रहे थे, तो मौलाना ने यही बात की कि भाई अपने बच्चों पर शफकत और हुस्न सलूक और अपने घर वालों के साथ मोहब्बत, प्यार, शफकत, हुस्न सलूक। तो एक अरब वो हंसने लगे। बाद में जब मजलिस ख़त्म हो गई, मैंने उस अरब से पूछा क्यों हंसे थे? कहने लगा मैं पिछली दफ़ा वक्त लगा के जा रहा था तो यही हिदायत मुझे दी थी। मैं पहले घर में दाखिल होता था तो मेरे सारे बच्चे खौफ से कोई उस दरवाजे के पीछे छुपता, मेरी बेबी किसी कमरे में छुप जाती, सबको ये होता था कोई शेर आ गया घर में, कोई भेड़िया आ गया घर में। जब मैं यहाँ से वक्त लगा कर गया और ये हिदायत सुनकर मैंने कहा अब मैं जा रहा हूँ तो चलो वहाँ से शहर से कुछ चीज़ें पहले बच्चों को लिए लेकर जाऊँ। और फिर हंसता हुआ मैं घर में दाखिल हुआ। पहले तो मैं हंसता ही नहीं था और मुस्कुराता हुआ घर वालों को बुलाया, बच्चों को प्यार किया, किसी को माथा चूमा, किसी बच्चे को सीने से लगाया। तो मेरा सबसे छोटा बच्चा वो हंसते हुए मुझे कहने लगा वालिद साहब, अब्बा जान, अब आप बहुत अच्छे हो गए, पहले तो आप ऐसे नहीं थे। तो उसकी ये बात सुनकर मुझे याद आया उस बच्चे की बात, तो मुझे हंसी आ गई। Buyuruyor ki bir gün diyor böyle seferden dönüşlerde dönüş konuşmaları olur ya. O diyor böyle bir konuşma yapılmıştı. Mevlana Cemşid Saab. Mevlana Cemşid Efendi diyor konuşma yapmıştı, dönüş konuşması. Eve gidince nasıl davranacaksınız? Çoluk çocuğa nasıl muamele yapacaksınız? Nasıl gülümseyeceksiniz? Hanıma nasıl bakacaksınız? Bütün bunları anlatıyordu. O anda diyor bir Arap kardeşimiz vardı. O da dinliyordu. Gülümsedi diyor. Bundan sonra ben diyor o oturumun sonunda ona dedim ki sen niye güldün? Bu konuşmayı dinlerken dedi ki şundan dolayı ben bundan önce de gelmiştim de o zaman da aynı şeyler anlatmıştı bu hoca efendi. Ondan sonra ben diyor o sözü tuttum, onun yani nasihatini tutarak gittim eve. Önceden benim halim şuydu önce. Ben diyor eve geldiğim zaman normal bir zamanda işten döndüğüm zaman eve girer girmez diyor çocukların her biri bir deliğe kaçıyordu. Anlaşıldı mı? Her biri bir korkudan. Öyle bir halim vardı benim. Yüzüm hiç gülmezdi. Ama diyor bu diyor nasihati tuttum eve gittiğim zaman diyor seferden dönüşte önce diyor onlar için diyor çocuklar için hediyeler aldım. Ondan sonra evime gittim. Ondan sonra diyor onları güler yüzle şöyle bir girdim içeri. Ondan sonra onları yanıma çağırdım. Hepsini diyor göğsüme yasladım. Onları öptüm. Ondan sonra bu şekilde başlarını okşadım. Ondan sonra biliyor musunuz diyor benim küçük çocuğum diyor geldi yanıma dedi ki diyor babacığım sen diyor önce kötü adamdın. Şimdi diyor sen ne güzel adamsın dedi diyor. Onu hatırladım da diyor onun için güldüm diyor. तो हम इंशाअल्लाह अपने घर वालों के साथ, बच्चों के साथ हुस्न सलूक, हुस्न माशरत और प्यार, मोहब्बत, शफकत के साथ रहेंगे। İnşallah bizler bundan sonra diyor çocuklarımızla, hanımımızla diyor güzel muamele yapacağız. Ondan sonra onlara şefkat ve merhamet göstereceğiz. ठीक है ना इंशाअल्लाह? İnşallah niyet ediyor muyuz? हाँ, और आखिरी बात जो मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, आठवीं चीज़ कि हम असबी, कौमी, लिसानी जज्बे से अपने आप को पाक रखें कि हम किसी वतन, किसी मुल्क, किसी इलाके की निस्बत से नहीं पहचाने जाते। हम तो अल्लाह के बंदे हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं। सारी दुनिया की जिम्मेदारी हम पर है। इस निस्बत के साथ रहेंगे, किसी कौम, इलाके, ज़बान की निस्बत के साथ अपनी पहचान नहीं कराएंगे। यहाँ तक फरमाया कि अगर कोई जालिम मेरा बाप है तो उस जालिम बाप का साथ नहीं देंगे। मजलूम वो काफिर है, उस काफिर मजलूम के साथ खड़े होंगे तो अल्लाह गैबी निज़ाम चलाएंगे, उस काफिर मजलूम को हमारा हम मजहब बना देंगे। Evet muhteremler buyuruyor ki Mevlana Yusuf rahmetullahi aleyh 8. olarak madde olarak şunu söyledi ki bizler diyor kesinlikle kavmiyetçiliği, asabiyeti anlaşıldı mı? Bölgeciliği, tarafçılığı bütün bunları diyor bırakacağız. Bütün bunlarla kendimizi diyor tanıtmayacağız. Bizler diyor Allah'ın kullarıyız. Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselamın ümmetiyiz. O diyor bize bir iş vermiştir. O iş bizim işimizdir. Biz kendimizi böyle tanıtacağız ve bu şekilde yürüyeceğiz. Bütün diğer vasıfları hepsini bırakacağız. Anlaşıldı. Kendimizi böyle bir şekilde meşhur etmeyeceğiz ve tanıtmayacağız. Buyuruyor ki hatta bizim babamız haksızsa, zalimse onunla beraber olmayacağız. Eğer onun karşısındaki insan mazlumsa ama kafirse biz diyor mazlumla beraber olacağız. Her yerde mazlumla beraber olacağız. Zalim babamızla da olsa olmayacağız. Bizim böyle yapmamızın neticesinde
o diyor gayrimüslim olan kimse çok etkilenecek ve sonunda diyor bizim bu ahlakımızı görünce, adaletimizi görünce o diyor inşallah İslam'a girecektir ve İslam'ı kabul edecektir. इंशाअल्लाह हम ये सारे अमाल रोज़ाना इसका एहतमाम करेंगे. İnşallah bu amelleri, bütün söylediklerimizi her gün amel yapacak mıyız inşallah? इसके साथ आखिरी बात यह है कि रोज़ाना आधा घंटा कम अज़ कम आधा घंटा ऐसा निकालें जिसमें मेरे और अल्लाह के दरमियान कोई ना हो, किसी का ख्याल ना हो, किसी का ध्यान ना हो, और अल्लाह के सामने अपनी अच्छी बुरी छोटी बड़ी सब रख दें और फिर अल्लाह के सामने रो रो कर मांगे, अपने लिए मांगे, पूरी इंसानियत के लिए मांगे, उम्मत मुस्लिमा के लिए मांगे. लाखों इंसान ईमान के बगैर रोज़ाना दोज़ख के अंदर जा रहे हैं. अल्लाह के सामने दरख्वास्त करें कि अल्लाह ये सारी मखलूक आपका कुंबा है, आपके कुंबे के लिए आपसे भीख मांगते हैं, अपने कुंबे को अपने दोज़ख से बचा ले. उम्मत मोहम्मदिया को उस मुबारक मेहनत के लिए खड़ा फरमा दे जो मेहनत तूने ज़रिया बनाया है हिदायत के आने का, इंसानों के दिलों को अपनी ज़ात की तरफ फेरने का. ऐ अल्लाह इस उम्मत को फिर से उस मेहनत पे खड़ा फरमा. रोज़ाना आधा घंटा ऐसा निकालें कि अल्लाह के सामने अपना सारा हाल रखकर सारी इंसानियत के लिए अल्लाह से मांग रहे हो. Buyuruyor ki muhterem kardeşler, en son bir şey daha söyleyeceğim. O da şu: her birimiz günde yarım saat ayıralım. Sadece kendimiz ve Allah Celle Celaluhu arasındaki olan bir iş için. Nedir o? Diyor ki oturalım güzel yine. Ondan sonra diyor dua için ellerimizi kaldıralım. Ve diyor kendi bütün halimizi, bütün kötülüklerimizi, bütün yaptığımız günahları, bütün yaptığımız her türlü şeyi Allah Celle Celaluhu'nun önünde kimse duymayacak bunu. Kimse bilmeyecek dua yaparken. Biz diyor kendimiz Allah'la aramızda her şeyi anlatalım. Ya Rabbi ben böyleydim, şöyleydim, şunu işledim. Bütün bunları itiraf edelim Allah'ın huzurunda. Ve diyor kendimiz için gözyaşı dökelim. Geçmiş hayatımız için gözyaşı dökelim. Affedilmemiz için. Ondan sonra diyor bir de diyor bu ümmet için. Bu insanlık için. Diyelim ki ya Rabbi bu insanları sen yarattın ya Rabbi. Bu insanlar yanlış yolda gidiyorlar. Bu insanlar sana karşı geliyorlar, seni tanımıyorlar. O halde ya Rabbi bunlara hidayet nasip eyle. Bunları cehenneme gitmekten muhafaza eyle. Cehenneme gidecek yoldan onları diyor döndür. Ve bu şekilde diyor bizler diyor bütün insanlık için dua yapalım. Ve bir de diyelim ki ya Rabbi bunları sen Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti olarak yaratmıştın ve bunlara bir vazife vermiştin. Onlar bu işi bıraktı, bu vazifeyi terk etti. Onun için ya Rabbi bunların o büyük günahını da affeyle. Ben de bıraktım, benim de bu büyük günahımı affeyle diye bu şekilde diyor her gün yarım saat. Böyle diyor Allah'la kendi aramızda diyor baş başa bu diyor her şeyimizi itiraf edip dua edelim ve gözyaşı dökelim. इंशाअल्लाह हम खुद भी इसका एहतमाम करें और प्यार मोहब्बत शफ़क़त से अपने घर वालों से भी इन अमाल का एहतमाम करवाएं. Bizler kendimiz bunlara diyor ihtimam gösterelim. Aynı şekilde diyor çoluk çocuğumuza, hanımımıza da söyleyelim. Onlar da diyor bu amellere ihtimamla yerine getirsinler. करेंगे इंशाअल्लाह हम सब इसका İnşallah hepimiz böyle yapacak अब mıyız? हिम्मत और हौसले के साथ फरमाएं कि जब हमने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना काम, हुजूर के काम को अपना काम समझ लिया, उस काम के एतबार से जो तकाज़े हैं और उस मेहनत के एतबार से जो जिम्मेदारी है, उस जिम्मेदारी के अदा करने के लिए और इस मेहनत को उसके सही उसलूब और तरीक़े से सही सलीक़े से सीखने के लिए 4 महीने के हिंदो पाक के सफ़र करने के लिए जिनका अब तक नहीं हुआ वो हिम्मत और हौसले से फरमाएं. और अंदरून के 4 महीने के लिए और ख़ुसूसन हमारे पास अभी ख़त आया है रायवेंड में हाजी साहब के नाम कि जर्मनी से कि बहुत सारे ममालिक ऐसे हैं कि जहां तुर्क भाई जा सकते हैं बगैर किसी रुकावट के. बल्गारिया है, रोमानिया है, कोसोवो है, बोस्निया है, ये सारा इलाका बल्कान का. इन इलाक़ों में यहाँ से जमातें बन कर जाएं. वहाँ हमारे भाई बहुत ज़्यादा आबाद हैं, उसके लिए जमातें तैयार करें. हाई साहब ने फरमाया कि भाई इसको रखो पर्चे को और वहाँ जाकर हम इसका तकाज़ा चलाएंगे कि यहाँ से जमातें बने और बनकर इन मुल्कों में जाएं
और सफ़र करें और वहाँ मेहनत करें और वहाँ के लोगों को उठाकर हिंद पाक के लिए भेजें, अपने मुल्कों में लेकर आएँ। इसके लिए हिम्मत और हौसले से और उस हदीस को सामने रखते हुए अब शैतान का हमला शुरू होगा, अब हमें उठाकर ले जाना चाहेगा, इस तश्कील के चंद मिनट जो हैं वो भारी कर देगा और हमें यहाँ से उठाकर उस इनाम से महरूम कराने की कोशिश करेगा जो मजलिस के आखिर में अल्लाह की तरफ से मिलता है। इसलिए बहुत ध्यान से चौकन्ने होकर गफलत से बैठेंगे तो फंस जाएंगे। इसलिए अपने आप को गाफिल नहीं करना, अपने भाई को भी बचाना है, खुद भी बचना है, उसके बाद फिर अपने नाम पेश करें। Muhterem kardeşler, bizler bu mecliste karar verdik ki biz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetiyiz. Onun çalışması bizim çalışmamızdır. Onun vazifesi bizim vazifemizdir. Onun işi bizim işimizdir. Biz buna karar verdiğimize göre muhterem kardeşler, onun işini öğrenmek için bizler onun işinin üslubunu, hikmetlerini, yapılma şeklini öğrenmek için buyuruyor ki muhterem kardeşler, her işi öğrenmek için vakit lazım. Onu öğrenmek için de diyor 4 ay Allah yoluna çıkarak biz diyor bu yolun hikmetlerini, usulünü, üslubunu öğreneceğiz. Ve bu da diyor bu işin bugün çalışılma yapıldığı, başlandığı yerler olan, topraklar olan Hindistan ve Pakistan taraflarına giderek oradaki bu işi yapan insanlardan bu işi öğrenip gelerek bu işi memleketimizde yapacağız muhteremler. 4 ay bunun için bir defa isimlerimizi yazdıralım. İkincisi, Türkçe konuşulan ülkeler var. Yanımızda komşu ülkeler var muhteremler. Onların isimlerini saydı. Anlaşıldı mı? Bulgaristan, ondan sonra Bosna, Makedonya, Arnavutluk, Kosova gibi ülkeler var buralarda ve vizesiz gidebileceğimiz, rahat gidip gelebileceğimiz bu ülkeler bizim için. Buyuruyor ki muhterem kardeşler, buralara da mutlaka cemaatler gidip o insanlara da diyor bu şekilde bu çalışmayı anlatmak ve onların da vazifesini anlatmak, onları da Allah yoluna çıkartmak ve onları da yine aynı şekilde çalışmayı öğrenmek için 4 ay yönlendirmek için muhteremler, oralara da cemaatler çıkartalım inşallah. Bu şekilde diyor şimdi inşallah bununla ilgili isimler, yani niyet edenler yazılacak. Ama meclisin sonuna geldik. Bakın meclisin sonunda neydi? Hepiniz unutmayın bunu. Şeytan ne yapacaktı? Son anda engellemeye çalışacak, mahrum etmeye çalışacak. Onun için gaflet içinde olmayalım. Uyanık olalım şeytana karşı. Çıkmayalım dışarı. Şurada saatlerce dinledik bakın, 1,5 saat oldu. Şurada birkaç dakika bir şey yazılacak. Hani isimler yazılacak. Bu kadar zamanda sabredelim inşallah. Amellerimizi zayi etmeyelim. Şimdi hazır olan kardeşlerimiz isimlerini söylesinler inşallah. Hangi kardeşimiz hazırsa 4 ay isimleri yazdırsın.